Ҫӗршыва хӳтӗлесси – кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Конституцире ҫырнӑ йӗркесене ҫитӗнекен ӑру пӑхмасӑр пӗлет ҫеҫ мар, унта каланине хӑйӗн тӗслӗхӗпе пурнӑҫлама хӑнӑхать. Ҫакна ачасем Канаш тӑрӑхӗнчи Ухман шкулӗнче иртнӗ пограничниксен ҫамрӑк тусӗсем слётра ҫирӗплетрӗҫ. Офицеры, ваше сердце под прицелом. «Офицеры» юрӑ ӗнерхи симӗс пакунлӑ салтаксене ҫеҫ мар, пулас чикӗ хуралҫисене те тарӑн шухӑша ярать. Хӗрсемпе каччӑсем хальлӗхе шкул сукмакне ҫеҫ такӑрлатаҫҫӗ-ха. Апла пулсан та ӗмӗчӗ-тӗллевӗпе вӗсем ҫар тытӑмӗнче. Эпӗ автомат Калашникова питӗ лайӑх пуҫтарма, салатма пӗлетӗп. Ҫак кубока ытла йывӑрах пулмарӗ илме, но пӑртак тӑрӑшмалла пулчӗ. Ҫакнашкал кубок, медале ҫӗнсе илес тесен пограничниксен ҫамрӑк тусӗсен темиҫе хӑнӑхтарӑва ӑнӑҫлӑ парӑнтармалла пулнӑ. Тӳресем стройпа илемлӗ утма пӗлнине, пӗрремӗш пулӑшу кӳме пултарнине, автомат салатса пуҫтарнине, пултарулӑх енчен ӑста пулнине те шута илнӗ. Пур енпе те пысӑк паллӑ пухса Янкӑлч шкулӗн ачисем ҫӗнтернӗ. Класс руководитель пулӑшасси, потому что унран вӗҫ килет. Мӗнле вӑл, ҫавӑн пек эпир. Эп пӗчӗккӗ пулнӑ чухне урамра ҫынсене ҫавӑн пек хитре формӑпа курнӑччӗ. Эп аннене, аттене калаттӑмччӗ ӗнтӗ. Атте, анне, ман та ҫавӑн пекех пулас килет тесе. Ӗмӗчӗ патне ҫывхарма Дашӑна та, унпа пӗр шухӑшлисене те пограничниксен юлташлӑхӗ пӗрлӗх пулӑшса пырать. Ҫар служби ҫинчен ҫамрӑк ӑрӑва каласа паратпӑр. Вӗсене ӗнтӗ патриотла воспитани парас енӗпе нумай ӗҫ туса ирттеретпӗр. Пирӗн пуласлӑх яланах ӗнтӗ вӑйлӑ пултӑр, ӑслӑ пултӑр тата малаллашне те вӗсем йӗркеллӗ ҫынсем пулса хамӑр ҫӗршыва сыхлакан ӑру пулса тӑтӑр тетпӗр. Каччӑсемпе пӗр танах пикесем те чикӗ хуралҫисем пулас тӗллевлӗ. Ҫакнашкал слётсем вара вӗсен ӑсталӑхне туптама тата шанчӑклӑ туссем тупма пулӑшаҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов.